Za chwilę pozostanie ostatnie 5 minut meczu Iskry i Gryfa, a za chwilę Gołwołów kontra Ślęza Wrocław. No dobrze, Gryf kopnął jakoś tą jedną bramkę i prowadzi w starciu z Iskrą.